Ирон адӕмы царды бирӕ фӕзындтӕн уыд бынат. Тыхст адӕймагӕн ӕххуыс, сӕрбахъуыды рӕстӕджы йӕ фарсмӕ балӕууын удыбӕстӕ уыд. Алы хъуыдытӕ сӕвзӕры адӕймаг куы фехъусы нӕ фыдӕлты дуджы абырджыты тыххӕй алы ӕмӕ алы хабӕрттӕ. Бирӕбӕрцӕй баст сты тыхсты бахауд адӕймаджы цардуагимӕ. Нӕ абоны алӕвӕрды мах ныхасы сӕр у ирон адӕмы царды ацы фӕзынд. Дзыллӕйы цардуаг вазыгджын у, дӕргъвӕтин у. Цард та йӕхӕдӕг бирӕ диссӕгтыл дзурӕг у. Цардӕй ничима бафса, зӕгъы ирон ӕмбисонд. У, фӕлӕ дзы фыдӕбон дӕр бирӕ и. Йӕ сӕрыл тох бирӕ хъӕуы. Адӕм цӕрӕнбонты агурынц рӕстдзинад. Ма боны бонӕн дӕр ма сӕ къухы нӕ бафтыди. Мӕ хӕуи сӕрыл тохты Бирӕтӕ ссардтой сӕ мӕлӕт, ӕмӕ уыцы трагедион хабӕрттӕ нӕ фыдӕлты ӕмӕ уыдон фыдӕлты цардуаджы уӕрӕхӕй разындысты ӕмӕ гӕрзтӕм ӕрхӕццӕ сты махмӕ таурӕгъты хуызы, дзыхӕйдзургӕ Ӕмӕ стӕй нӕ фысджытӕ фестырмӕджыты дӕр фагӕй равдыстой уыцы зӕронд царды нывтӕ. Нӕ боны темӕ у, цы бынат ахсы ирон адӕмы царды, ирон адӕмы историйы абырӕг. Фарс кӕй хъӕу вазыгджын у, стӕй цымыдисаг у. Хъыг ма кӕмӕ фӕкӕсӕд, фӕлӕ нӕ адӕмӕн сӕ фылдӕр хай Абырӕгы нысаниуӕг раст не мбарынц. Абырӕгӕн бирӕ ӕввахслӕууӕг дзырдтӕ и, синонимтӕ кӕй хонӕм, уый. Фӕлӕ уыдон кӕрӕдзийӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц, уый хъуамӕ зонӕм. Абырӕгӕдте ирон адӕмӕй дзырдта давӕг, хуыснӕг, къӕрных. У, фӕлӕ уыдон хицӕнтӕ сты. Гӕрыстӕм ӕхца куы фӕзынди, уӕд ма йӕм йеддӕр бафтыдтой дзыпкъах. Ӕмӕ кӕзӕны хъӕуабон ӕнхос дӕр хӕуыл у, уӕддӕр хӕуыдоны хсӕн Дзырд абырӕг цы нысан кӕны, куыд ӕй ӕмбарӕм? А, Деньги. Смотри-ка, хитрец. А? Так ты на Колым никогда не соберешь. Надо было забрать мальчика. Десяток овец он стоил. Нельзя так, Джиго. Мы с тобой абреки. Нас послали выследить табуны кабардинцев. Абрек не отбирает у нищего последнее. Нырма зӕгъын хъӕуы, дзырд абырӕг ирон адӕмы царды нӕ фыдӕлтӕй райдайгӕ сси кадджын ном. Абырӕджы ном кӕм ӕрхаудта, уыдон кадджын лӕппутӕ уыдысты. Иннӕ кӕй ранымадтон, уыдон та уыдысты худинаггӕнӕг адӕмы. Къӕрных давӕг, ӕндӕртӕ зыпкъахтӕ уыдон адӕмы хсӕн тынг ӕгад уыдысты. Адӕм сыл хъоды кодтой, адӕм сӕ адӕмыл нӕ нымадтой. Уымӕн ӕмӕ уыдон ӕвнӕлдтой сӕхи хуызӕн мӕгуыр адӕмы муртӕм. Ӕнауӕрстой се мхуызон мӕгуыр адӕмы хъуыддӕгтыл ӕмӕ цардуагыл. Мадӕм ахӕмтӕ нӕ уарзтой. Абырӕджы ном кӕм ӕрхаудта, уыдон та хъахъхъӕдтой. Лӕгдзинад, намыс, цӕсгом, уӕздандзинад, рӕстдзинад канд сӕхи тыххӕй нӕ, фӕлӕ сӕ адӕмы тыххӕй дӕр. Мӕ уый куы нӕ ардтой, кӕнӕ уый агургӕ рӕстӕй ӕфхӕрд куы цыдысты, уӕд уый ирон лӕг никуы ныббарста. Мӕ кӕй хъӕуы, йе фхӕрӕгӕн-иу дзуапп радта. Абырӕг кодтой дыууӕ хуызы. Бирӕйӕн-иу нӕ уыди фаг дӕр, кӕнӕ хъуамӕ бинонтӕ ӕркӕна кӕнӕ дӕр. Мӕ ахаста уыцы хъуыддӕгтӕ хӕсабырӕгдзинадыл. Мӕ бирӕйы та иу цыдӕр фыдбылыз сарӕзта, мӕ сӕрӕн нал уыди. Мӕ иу абырӕг сси, мӕ ус абырджытӕ ӕдылытӕ нӕ уыдысты, мӕгуыр адӕмы нӕ дардтой. Адӕм сӕ сӕхӕдӕг абырджытӕ нӕ хуыдтой, абырджытӕ сӕ схуыдтой уӕды хицауад, уымӕн ӕмӕ уыдон ныхмӕ уыди сӕ тох, уыдон сагуырдтой ӕрцахсынмӕ ӕмӕ цӕмӕй адӕм уыдонмӕ фыдӕх кӕной ӕмӕ сӕ ма ӕмбӕхсой, уый тыххӕй сыл алы дудгӕбӕттӕ мысыдысты. Уый кӕй зӕгъын хъӕуы, егъау фарст у. О, фӕлӕ иугӕр царды ахӕм фӕлгӕнцтӕ уыдис, уӕд ма нӕ литературӕйы нӕ фысджытӕм ис ахӕм фӕлгӕнцтӕ дӕр, кӕцыты тыххӕй истори ницы зӕгъы, ницы зӕгъы. Уыдон та хонӕм литературон фӕлгӕнцтӕ, историон сӕ нӕ хонӕм. Фӕлӕ уыдон та махӕн ноджы бӕстондӕр лыстӕггайдӕр ӕвдисынц, цы уыди сӕ цардуаг, цӕмӕ ӕрцыдысты ахӕм ранмӕ. Иронау баззад иу фидар ӕмбисонд ахӕм: ирон лӕг абырӕджы фӕндаг йӕ хъалӕй никуы равзӕрста. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕгаддзинад сӕрмӕ хӕссинаг нӕу. Ахӕм лӕгтӕ нӕ комбӕсты Саулохтӕй дӕр дзы уыди, Абайтӕй дӕр уыди, Дзаттиатӕй дӕр дзы уыди, фӕлӕ ӕз бахъуыды кодтон, Хӕныкъатӕй иу Хадо хуынди. Уый уартӕ паддзахы рӕстӕг уыди. Ӕгӕрыстӕмӕй ма хӕрдыгӕй ахӕм бӕхӕн уыдис, ӕмӕ хӕрдыгӕй йӕ бӕхыл мӕнӕ дам, зӕгъгӕ, зедмӕ цӕуын хус кӕрдынмӕ, фӕлӕ уыгӕрдӕнтӕммӕ. Хӕрдыгӕй бӕрзысӕгмӕ ныххызти хъӕдласӕныл, тырсыйыл, ӕм-иу фӕндагыл байста, иу суткӕмӕ иуырдӕм ныццыдис мӕ фӕстӕмӕ рахӕццӕ. Мӕ-иу тынг ӕххуыс кодта хъӕубӕстӕн, не только хъӕубӕстӕн, ӕнӕхъӕн комбӕстӕн. Тотитӕ Аким, Уӕлладжыры коймаг. Йӕ ингӕн ортӕ Нузали хирдӕр. Рарасти мӕгуыр лӕг уӕрдоны, йӕ сабитӕ хор ласынмӕ, йӕ зарӕджы хафтӕй. Мӕ уыцы кӕмттӕ уыдис иу дӕр абырӕгӕй йедзаг, алы ком дӕр афтӕ уыди, алы саг дӕр стыхтой. Мӕ ӕргӕппытӕ ластой иу ран йӕ размӕ мӕ дӕгӕлтӕ суадз. Дзуры сын, мӕ сывӕллӕттӕ сыдӕй скъуыйынц, мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ӕндӕр мӕ кӕд абырӕг уыдӕттӕ мит кӕны. Нӕ дом сӕ суадздзынӕн. Уозгӕ дӕр сӕ скӕн, уымӕ сӕ сӕхӕдӕг согътой мӕ голтӕ атардтой. Хаман йӕ уӕрдоны бынӕй уыди хӕцӕнгарз ӕмбӕхст. Мӕ тигъӕй куы фӕуон, уӕд уыцы хӕцӕнгарз райста мӕ уӕлӕты сӕ размӕ ӕндӕр тигъмӕ фӕци. Развяжите мальчика и приведите моего коня. Мӕ сӕ ныццагъта иууылдӕр, мӕ сын сӕ бӕхтӕ дӕр раласта, йӕ галтӕ дӕр раскъӕрдта. Ӕмӕ адӕм сулӕфыдысты, мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, Акимыл зарӕг скодтой тотитӕй. Махмӕ иу рӕстӕджы хуыдтой Козотӕ иу абырӕгы. Мӕ мӕгуыр адӕмы нӕ дардта, фӕлӕ хъӕздыджыты-иу кӕм баййӕфта, уым-иу сӕ стыхта. Мӕ хӕусы абырджытӕ куы-иу базыдтой, ацы мӕгуыр лӕг тынг хъуаг у цӕмӕйдӕр, уӕд-иу ын барвыстой, сусӕгӕй барвыстой ацы мӕгуыр лӕгӕн цыдӕр ӕххуыс. Мӕгуыр адӕмы нӕ дардтой, хъӕздыджыты ӕрмӕстдӕр. Уымӕн ӕмӕ хъӕздыджытӕ дӕр мӕгуыр адӕмӕй цыдӕр стъыхтой. Мӕ сӕ уыдон зыдтой, мӕ уыдон том уыдон стыхтой мӕ мӕгуыр адӕмӕн хай кодтой уыдон дӕр сусӕгӕй, бынтон сусӕгӕй. Херен абырджытӕн куы ничи ххуыс кодтаид, уӕд карзын кӕс хаста. Сидӕр сусӕгӕй сын мӕгуыр адӕм дӕр ӕххуыс кодтой. Кӕмӕн куыд йӕ бон уыди, уый цы ссыгъддӕр кӕмдӕр базырдта, кӕмдӕр зоны бахаста ме рсауыгъта хъӕды. Йӕхи йын нӕ уынын кӕны, фӕлӕ хъӕды рсауыгъта, уырдӕм зӕрдӕ басыди мӕ уырдыгӕй ристамӕ уӕдӕ схордтой.